Ibu sama bapak nitip salam buat kamu dan mereka ingin ketemu dengan kamu. Dekat benar. Kaget. Eh, buset! Gua kira lu orang India. Bisa aja, Mang Muluk. Ah, lupa lupa nih. Buluk dulu. Sekarang nama gua Gonzales, ladies and gentlemen. Ah. Oh. Mau kemana sih ngomong-ngomong? Mulut gua asem banget. Gua mau ke warung mau nyari rokok. Oh. Lu mau nitip rokok? Enggak, udah lama nggak ngerokok. Bagus, bagus, kamu sehat. Ya barangkali untuk nambah ngobrol ya kacang atau permen. Mamang, udah kesana kenapa sih? Ya, ilah, namanya juga usaha, Juleha. Usaha ya? Eh, enggak. Enggak, cukup. Sorry, Enggak, cukup. bener gua bercanda. Elah, gua bercanda. Pokoknya sekarang ngobrol terusin. Kalau ada apa-apa, bilang Gonzales yang tanggung jawab. Oke. Di Bogor ya, belinya.